Salam alaikum. نبداو سكا la deuxième partie نتاع l'exercice نتاعنا l'exercice 2 تاع la série 2 concernant la normalisation. رانا في la première vidéo نعدنا كيف خرجنا la relation universelle, كيف خرجنا la clé minimale تاعها اللي هي le numéro d'ouvrage, le numéro d'inscription, la date d'emprunt, وخرجنا l'ensemble des DF اللي تابعين لهاد la relation universelle. Maintenant, quelle est la question? Si la question est trop alina, c'est si la forme normale est la relation RE. تقدروا تجي comme la question d'une autre façon. Est-ce qu'elle est normalisée? Est-ce que la relation المطلوبة est-ce qu'elle est normalisée? Donc, dans tous les cas, راح نتستيو lesquels راهي en première forme normale ou la deuxième forme normale ou la troisième forme normale. نبداو بun petit rappel. واش معناتها la première forme normale? نقولوا بلي une relation راهي en première forme normale laquelle les attributs نتاعها كامل راهم élémentaires. يا اخي قلنا élémentaire كيما قلنا في لا فيديو اللي فات بلي يكونوا élémentaires des attributs élémentaires لكن راهم atomiques et monovalués. سوكا واش نديرو كان ما يكونوش عندنا des attributs وكان يكون عندنا un attribut par exemple اللي هو موش élémentaire non élémentaire واش نديرو كي يعود عندنا un élément un attribut qui يعود composé, يعني ماهوش atomique, composé de deux informations par exemple, راح نهزو les deux informations هذوك ونشكلهم على شكل deux nouveaux attributs de façon انها تعود la relation تاعنا كيما في la question 3. حالة اللي يعود عندي l'attribut نتاعي il est multivalué تسمى عنده يهز plusieurs valeurs تسمى واش ندير نهز l'attribut هذاك ونهز la clé تاع la relation تاعي ندير بهم une nouvelle relation. donc ندير une nouvelle relation فيها la clé تاع la relation تاعي القديمة مع l'attribut اللي multivalué ونهزهم في زوج comme clé. d'accord? La deuxième forme normale, pour la deuxième forme normale لازمها تكون premièrement en première forme normale ونتأكدوا بلي ما عنديش des attributs اللي ils dépendent تسمى ما كانش une dépendance fonctionnelle ما بين une partie من la clé وما بين des attributs non clés تسمى ما كانش des attributs non clés اللي راهم déterminés par une partie من la clé. فهمتوها؟ لكن ما فهمتوش تبعوا معايا l'exemple هذا. راح نهزو une relation la relation R وين يكون فيها les attributs X ou Y هما la clé وعندك une liste de dépendances fonctionnelles. Les dépendances fonctionnelles اللي معروفين هما X ou Y détermine Z ما la clé détermine Z ou la clé détermine W. X ou Y détermine Z ou X ou Y détermine W. صركا وكان تكون عندي une dépendance fonctionnelle ما بين une partie de la clé par exemple Y détermine un non-clé Y détermine W وكان تعود عندي la dépendance هذه par exemple هنا تسمى la relation تاعي ماهيش en deuxième forme normale. تسمى لكن عندي une partie من la clé تسمى un attribut ولا deux attributs ولا trois attributs من la clé يديترمينيو لي un attribut non clé اللي مش تابع la clé. هنا تسمى la relation تاعي راهي ماهيش en deuxième forme normale. تسمى اي نهزو deux informations من هذه بلي اول حاجه بلي اي relation تكون la clé نتاعها un seul attribut راهي en deuxième forme normale. bien sûr نتأكدوا بلي راهي en première forme normale ولكن la clé نتاعي راهي فيها un seul attribut donc toutes les dépendances fonctionnelles اللي فيها راهم élémentaires donc راهي en deuxième forme normale. Sauf que لكان راهي la clé نتاعي composée de plusieurs attributs ثم راح نتأكد بلي ما كانش وسط لي DF نتاعي وسط لي dépendances fonctionnelles اللي تابعين la relation هذه ما كانش une DF اللي تربط لي ما بين une partie من la clé مع un attribut non clé. Sauf que نفوتو la troisième forme normale.
Pour la troisième forme normale, كيف نزيدو نتأكدو بلي راهي en deuxième forme normale ما نهضروش على troisième forme normale حتى نتأكدو بلي راهي en deuxième forme normale ونتأكدو بلي ما كانش un attribut non clé qui détermine un attribut non clé. تسمى هالمرة مانيش راح نشوف مع les dépendances fonctionnelles اللي لا source نتاعهم la clé نشوف لي كاينين des dépendances fonctionnelles ما بين un non clé un non clé. نهزو un exemple. عندي لا relation هذه اللي تشوفوها ال R وين X هي لا كلي نتاعي دونك X détermine tous les autres attributs سورك لكن عندي une dépendance fonctionnelle du type انه Y اللي مش تبع la clé détermine W اللي مش تبع la clé لكن عندي une dépendance pareille ça veut dire بلي elle n'est pas en troisième forme normale سورك اي relation راهي ماهيش en deuxième forme normale ولا ماهيش en troisième forme normale تسمى راهي en première forme normale ولا deuxième forme normale لازمني نفوتها l'algorithme de synthèse. سور كنهزو l'exemple تاعنا شوفوا لي مع les dépendances fonctionnelles هذه ديروا بوس وقولوا لي لكن راهي en première forme normale, en deuxième forme normale ou en troisième forme normale. أول حاجة نقولوا بلي elle est en première forme normale car tous les attributs sont élémentaires. Les attributs تاعنا راهم كاينين في dictionnaire de données وراهم كامل élémentaires donc كامل atomique et monovalué. سوركا est-ce qu'elle est en deuxième forme normale? شوفوا la clé تاعنا elle est composée. Oui, elle est composée. Donc je vérifie est-ce que كاينه une partie من la clé qui détermine un attribut non clé. راح نشوفوا كان تركزوا مليح مش راح تلقاو باللي كاين un attribut de ce genre. شوفوا معايا وتأكدوا. شوفوا مليح تأكدوا. بس شوفوا باللي راهو عندي plusieurs attributs اللي تابعين la clé qui détermine des attributs non clés. نهزو le numéro d'ouvrage ça détermine le titre. Le numéro d'ouvrage reste une partie من la clé. Il détermine un titre, le titre اللي هو un attribut non clé. زيدو هزو le numéro d'inscription. Il détermine le nom تاع l'abonné, le prénom تاع l'abonné, l'adresse تاع l'abonné. هادو كامل c'est des attributs qui font partie من la clé et qui détermine des attributs non clés. Donc, la relation TI RE, elle est sous quelle forme normale? Elle est en première forme normale car tous les attributs sont élémentaires, mais elle n'est pas en deuxième forme normale car il existe des dépendances fonctionnelles du type une partie de la clé détermine un non-clé. Donc, maintenant, بعد عرفنا le type ou la forme normale اللي تتبعها la relation تاعي اللي هي première forme normale راحين يطلبوا مني اني je normalise cette relation. Comment je normalise la relation? Je vais la décomposer en utilisant l'algorithme de synthèse. On va faire toujours un petit rappel sur l'algorithme de synthèse. L'algorithme de synthèse تاعنا il est très simple. تبعوا برك les 6 étapes اللي كاينين وتبقاو تبوكليو tant que le GDF نتاعكم مينيمال ماهوش فيد. برك تبعوا معايا وشوفوا كيف نخدموه. شوفوا معايا سكا l'algorithme de synthèse. L'algorithme de synthèse تاعي واش عنده comme entrée عنده comme entrée l'ensemble minimal de DF يعني la couverture minimale تسمى عندي la relation universelle plus la couverture minimale. واش نقدر ندير نابليكي l'algorithme نشوف لي كان ماهوش en troisième forme normale نفوت l'algorithme تاعي. واش فيه l'algorithme تاعي؟ l'algorithme de synthèse اول حاجه راح نشوف les attributs isolés. لكن عندي des attributs isolés واش معناتها des attributs isolés نشوف لكن كاينين des attributs par exemple نهز هنايا le nom نتاع laboratoire ولا centre de recherche. هل l'attribut راهو هنا راهو isolé تسمى ما هو مربوط حتى بنوتر attribut بون dépendance fonctionnelle. هادو هما les attributs isolés هما les attributs اللي ما همش مربوطين مع الاخرين.
اسكو عندي في لو كان تاعي هذا كاين دي ديبوندونس فونكسيون عندي دي اتريبيو ايزولي؟ نو، ما عنديش دي اتريبيو ايزولي. وكان يكونوا عندي دي اتريبيو ايزولي راح نلمهم في اون سول ريلاسيون ونحطهم كامل كوم كلي. درك لا دوزيام ايتاب يقول لك اون فا بروندر اكس اللي هو لو بلو غران نومبر داتريبيو كي ديتيرمين دوطخ اتريبيو. دونك واش راح نشوفوا؟ راح نتحوسوا على لي ديبوندونس فونكسيونيل مولتيبل اللي كيما هذه كومبوزي، تسمى راهو لو كوتي غوش نتاعها composé de plusieurs attributs. تسمى هنا le plus grand nombre d'attributs هو 3. الاخرين هم لي دي اف الاخرين كامل سي دي اف سامبل ما فيهمش العقده هذه، سي دي اف سامبل. دونك الكوتي غوش فيه واحد برك. احنا رايحين نهزو كي نبداو الالغوريثم تاعنا نبداو بلو بلو غران نومبر d'attributs qui déterminent d'autres attributs. Le plus grand nombre d'attributs هو 3. donc راح نهز x هو l'ensemble des attributs هادو 1 2 3 هادو. il détermine quoi هادو في 3؟ il détermine la date de remise ou le code projet. donc x c'est le numéro d'inscription plus la date d'emprunt plus le numéro d'ouvrage. La troisième étape c'est quoi؟ اني نهز لي زاتريبو اللي هما لي زاتريبو اللي خيرتهم ومعاهم لي زاتريبو اللي راهم ديبوندون ليهم. تسمى نهز لي ديبوندونس فونكسيونيل اللي لا سورس نتاعهم هو لي زاتريبو اللي خيرتهم. واش عندي كوم الواحد؟ عندي نيميرو دانسكريبسيون date d'emprunt et numéro d'ouvrage détermine le code projet. Ou un des numéros d'inscription, date d'emprunt, numéro d'ouvrage détermine date de remise. Donc, on dit 5 attributs. Les 5 attributs, on va faire une relation. La relation R1, on va faire les attributs كامل اللي هما numéro d'inscription. On a un schéma relationnel. Numéro d'inscription, la date d'emprunt et le numéro d'ouvrage. سمحوا لي ما تبانش مليح مي معليش. تسمى راح نهز لي زاتريبيو هادو هما لا كلي ومعاهم لي زاتريبيو اللي سيبل. دونك لو كود بروجي et la date de remise. donc نهز les 5 attributs هادو ومعاهم بيان سور نعرف لي دي اف اللي راهم تابعين ليهم. دونك عندي باللي هادو لي 3 ديفينيس لو كود بروجي وهادو في 3 ديفينيس لا دات دو ريميز. من وراها لا 4 ايتاب وش هي؟ اني نحي جو سوبريم لي دي اف كونسيرني باغ لو اكس هذا باغ لو نومبر داتريبو اللي خيرتهم. دونك نحي لي دي اف هادو. دونك supprimer les DF. من وراها cinquièmement je supprime les attributs اللي ولاو ايزولي. وش هما اللي ولاو ايزولي؟ اسكو كود بروجي ايزولي؟ كود بروجي موش ايزولي راهو اون ديبوندونس فونكسيونيل مع il détermine le nom تاع لو بروجي و لو نومبر دوفراج. دونك هذه تبقى بصح دات دو ريميز نحيها ونحي لا دات دومبرون ونشوف اسكو راهو فارغ لو جي دي اف نتاعي. نو. دونك cinquièmement c'est supprimer les attributs isolé. و سيزيامون وشي هو راح نشوف لكان لو دي اف نتاعي فارغ نحبس، لكان لو دي اف تاعي موش فارغ نعاود رetour ا 2. تسمى نعاود نرجع ليتاب 2 ونعاود نابليكي. دركا في ليتاب 2 كيف راح نزيد نشوف باغمي
لي في لو جي دي اف نتاعي وشي هو الاكس كي ديتيرمين لو بلو غران نومبر راح يبقاو لي دي دي اف اللي في لو كوتي غوش كاينين فيهم واحد برك دونك نهز وحده من سوا نيميرو دانسكريبسيون سوا لو نيميرو دوفراج سوا لو كود بروجي كيف انا راح نبدا بلو نيميرو دوفراج دونك لا دوزيام ايتيراسيون تاع الالغوريثم تاعي راح نزيد نخرج منها اكس ونخرج منها اون نوفيل ريلاسيون نسوبريمي لي دي اف on supprime les attributs isolés ou on dit le retour le 2. Donc, deuxième itération, application de l'algorithme. Donc, je vais dire le numéro d'ouvrage. Donc, on dit 2 prime. On dit X, c'est numéro ouvrage. نهز 3 بريم نهز R2 اللي هي لا ريلاسيون نيميرو تبدا نيميرو دوفراج سي لا كلي نتاعي لي زاتريبو نزيد نحط تيتر نحط اوتور نحط دات دو باريسيون ونحط éditeur. هذه لا ريلاسيون تاعنا. كاتريامون واش راح ندير؟ راح 4 بريم جو سوبريم هال لي دي اف. دونك سوبريمي لي دي اف 5 بريم. واش راح ندير؟ نشوف لي tout ce qui est attribut isolé. Numéro d'ouvrage ولا isolé نحيه, titre ولا isolé نحيه, auteur ولا isolé نحيه, date de parution isolé نحيه, éditeur isolé نحيه. Donc supprimer les attributs isolés. Et sixièmement, واش بقى لي؟ sixièmement راح نشوف لكان راهو vide. Donc, retour à 2. Ou كيف راح نخير ما بين كود بروجي ونيميرو دانسكريبسيون. جيسبر فهمتوا وشوفوا واش هما لي ريلاسيون اللي راح يخرجوا لنا. دونك لا بروميير ايتيراسيون نتاع الالغوريثم تاعنا, اول تطبيق تاع الالغوريثم تاعنا خرج لنا اون ريلاسيون وين لا كلي نتاعها راهي نيميرو دوفراج, نيميرو دانسكريبسيون, دات دومبران, وعندي فيها لا دات دو ريميز لو كود بروجي, و لي ديبوندونس فونكسيونيل راهم من لا كلي الكود بروجي ومن لا كلي الدات دو ريميز. دونك راهي اون ترويزيام فورم نورمال, دونك راهي من لا كلي ال ديتيرمين لي زوتر اتريبوت. هذه elle concerne quoi كي تشوفوا بلي finalement c'est les informations concernant l'emprunt. donc نقدروا نسميو la relation R هذه الاولى نتاعنا comme emprunt. نزيدوا نفوتوا la deuxième itération puisque l'algorithme ما فرغش كي ابليكينا la première fois. donc la deuxième application تاعنا راح تخرج une relation فيها النيميرو d'ouvrage هو la clé, عندنا فيها le titre, l'auteur, l'éditeur, la date d'emprunt. donc c'est la relation ouvrage وين فيها les DF كيف من numéro d'ouvrage, le titre, le numéro d'ouvrage détermine l'auteur, le numéro d'ouvrage détermine l'éditeur et détermine la date de parution. donc elle est en troisième forme normale. donc نزيدو نشوفو la troisième itération تاعنا. La troisième itération de l'algorithme, راح نخرج une relation وين كاين le numéro d'inscription, c'est la clé. عندنا فيها le nom de l'abonné, prénom de l'abonné, l'adresse de l'abonné. donc la relation هذه R2' راهي elle représente l'abonné. و les DF اللي فيها ما بين numéro d'inscription اللي هي la clé détermine le nom de l'abonné, le prénom de l'abonné, l'adresse de l'abonné. donc elle est en troisième forme normale. La quatrième application de l'algorithme تاعنا, la quatrième application تاع les étapes من 2 ل 6 راح نخرج لنا une relation اللي تهضر على le projet, فيها code projet, le nom تاع projet, le nombre d'ouvrages, وين les DF ما بين la clé وما بين les autres attributs. donc elle est en troisième forme normale. maintenant le GDF تاعنا il est vide.
دونك ونعاودو نشوفو مع بعض لي ديفيرونت relation راح يخرج لنا ouvrage avec les DF تاعها abonné avec les DF تاعها projet مع les DF تاعها emprunt مع les DF تاعها دوك نتوما في لو كونترول كيفاه ديرو كيفاه تكتبوها راحين vous essayez d'expliquer de présenter les différentes étapes تاع l'algorithme les 6 étapes وتكتبوا première application راح يخرج لنا le schéma هذا الدوزيام application etc. حتى يخرجوا لكم les relations تاعكم en troisième forme normale ou bien sûr vous notez بلي elles sont en troisième forme normale. نسمعوا خلصنا la première question. Photo la deuxième question. تقول on suppose qu'on retient le nombre d'ouvrages empruntés par un abonné pour le compte d'un projet. يقول لك modifier le schéma S1 تسمى هذا اللي خرجناه pour tenir compte de cette nouvelle information. Le nouveau schéma étant donné S2. بدلي هنا يسمى بدلي قاعدة من القواعد اللي كانوا عندي. كنا بكري حنا نسجلوا le nombre d'ouvrages empruntés بالنسبة لن بروجي تسمى بالنسبة لتو لي زابوني نتاع ان بروجي. هالمره رايحين بالنسبه لكل ابوني رايحين نهزولو لو نومبر دوفراج تاعو تسمى راح تبدل وحده من لي ريغل تاعي واش راح تبدل لي دونك راح تبدل لي لا دي اف اسكو تبقى لا دي اف اللي تقول كي نعرف لو كود بروجي نعرف منه لو نومبر دوفراج اسكو تبقى صحيحه نو تولي مش صحيحه تسمى انا مش راح نعرف لو نومبر دوفراج بالنسبه لو بروجي راح نعرف لو نومبر دوفراج بالنسبه لواش بالنسبه لنابوني في ان بروجي معين نعرف قداه نكتب سلف دونك راح نسوبريمي لا ديبوندونس فونكسيونيل اللي تقول باللي لو كود بروجي ديتيرمين لو نومبر دوفراج اللي نلقاوها في لا ريلاسيون بروجي كي نحيها هي ومبدلها بواش بون ديبوندونس فونكسيونيل اللي تقول باللي كي نعرف لو نيميرو دانسكريبسيون و لو كود بروجي نعرف لو nombre d'ouvrages. Donc le numéro d'inscription plus le code projet détermine le nombre d'ouvrages. كي نبدل انايا هذه لا ديبوندونس فونكسيونيل هذه نزيدها ما تصلحش اني نخلي لو نومبر دوفراج ما نقدرش نخليه في لو كود بروجي وكان نخليه في كود بروجي ونحط هالانفورماسيون ما تصلح ليش بيسكو عت لو نومبر دوفراج مش كونسيرني بلو كود بروجي برك راهو كونسيرني بلو نيميرو دانسكريبسيون دونك نخرجو كاريمون في اون نوفيل ريلاسيون ندير اون نوفيل ريلاسيون نحط فيها لو نيميرو دانسكريبسيون لو كود بروجي ولا نومبر دوفراج ونحط لا كلي نتاعي c'est le numéro d'inscription et le code projet. Donc, le nouveau schéma تاع la base de données نتاعي راح يتبدل راح نحي le nombre d'ouvrages من la relation projet ونكريي une nouvelle relation اللي نسميها peut-être nombre d'ouvrages نحط فيها le code projet, le numéro d'inscription ou le nombre d'ouvrages ونزيدها مع les autres relations bien sûr où le projet راح نحي منه le nombre d'ouvrages. شوفوا هذا هو le nouveau schéma اللي هو le schéma S2. فهمتوا؟ En tout cas, si vous avez des questions, n'hésitez pas à me les poser. D'accord? Maintenant, on passe à la troisième question. La troisième question, monsieur Goulek, on suppose que l'éditeur, l'attribut éditeur, englobe deux informations. Ma fille, deux informations. Le nom de la maison d'édition et la ville d'édition. Et Goulek, premièrement, identifier le problème qui se pose dans S2. Ou deuxièmement, normaliser S2. أنا وش هو البروبليم اللي نشوفه أن وش من relation اللي فيها éditeur c'est la relation ouvrage la relation هذه ما تسمش en première forme normale ما عادتش كانت en troisième forme normale بصح كي عدت l'information هذه دونك راهي ماهيش en première forme normale خاطر اللي فيها un attribut qui n'est pas élémentaire l'attribut هذا راهو composé تسمى عكس atomique. Il est composé de deux informations, il y a la maison d'édition et
la ville d'édition. Comment résoudre le problème? أننا نحكم أنا l'attribut هذا اللي في la relation ouvrage واش نديرلو راح نقسمو نحيه هو ونبدلو بدوز attributs l'attribut maison d'édition اللي نحط فيها la maison d'édition و la ville d'édition اللي نحط فيها la ville d'édition. Donc au lieu اللي يكون éditeur وفيه deux informations يولي un attribut deux attributs اللي هي la maison d'édition et le nom et la ville d'édition. Donc نبدل l'attribut نتاعي في la relation ouvrage. Donc ما يتبدلوش les autres relations يبقاو كيما راهم juste la relation ouvrage راح نبدلها ونحط فيها les deux attributs هادو ويكون الشكل تاعها comme suit. هكا نسمو خلصنا l'exercice 2 تاعنا من la série 2. J'espère انكم فهمتوا l'exercice مليح. N'hésitez pas à poser des questions bien sûr قبل le contrôle.